Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadahum ala siratim mustaqim. Liyakunu min ahlil jannati na'im. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhan nas, fa ya ayyuhan nasu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa minha rijalan katsiran wa nisa, wattaqullaha alladzi tasaaluna arham, innallaha kana alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum, wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa minha rijalan katsiran wa nisa, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana alaikum raqiba. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa qala aidan, la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sidang jamaah subuh, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Alhamdulillah. Tasukkuru simaraja tenrigangka ri arajanna Puang Allah Ta'ala. Na karena pada subuh hari ini, alhamdulillah, pada engkasiki napinrengi siaga egana pammase Puang Allah Ta'ala, napinrengi siaga egana nikmat. Di antaranya tentu adalah kesehatan, adising-disingetta, umur kita. Kemudian yang paling utama dalam kehidupan ini adalah iman. Alhamdulillah. Sehingga pada pole si ri onrong mabarakka iye, tentu degaga yakkattai passangadinna kita mencari ridha Allah. Tennapodo apa yang kita lakukan, salat kita, sunnat baik wajibnya, mudah-mudahan engka ritu natarima malempu Puang Allah Ta'ala. Dan ini merupakan pundi-pundi amal kita, baik di dunia maupun di kemudian hari, insyaallah. Salawat dan taslim atas Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa menjadi panutan dan ikutan kita, suri toladan contoh yang baik. Mari kita mencontoh beliau semampu kita, dan apa yang kita tahu tentang agama, ya tonaro ipogau. Jangan kita lakukan sesuatu yang kita tidak tahu. Oleh karena itu, mudah-mudahan apa yang telah kita pelajari dalam agama ini yang diemban oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini merupakan pundi amal kita, dan insya Allah tentu kita akan bersama-sama beliau melangkah ke surga pammasena Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Sidang jemaah, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Terlebih dahulu, diolai saya memohon maaf pada Bapak Ibu semuanya bahwa tadi memang saya terburu-buru. Hampir terlambat kayaknya, Pak. Banni tau, Pak. Saya tinggalkan rumah, orang sudah azan. Jadi saya tunggu azan dulu, saya selesai salat dua rakaat, lalu bangi tau, tajeng tau, bang. Selesai bang, kemudian saya salat sunat, baru berangkat ke sini. Ya, iyaro larinna motoro, alhamdulillah. Ya, masih lesi cedde. Ya. Tapi de'na tu paja mattasabbe, Pak. Makkeda iko tu mattasabbe mo, napole pole abalae, ilallepperkenna Puang Allah Ta'ala yonroi, insyaallah. Sidang jemaah, bapak-bapak yang sama-sama dirahmati Allah. Hari ini tentu hampir seluruh manusia harus bersyukur. Nakkeda iya essoe tanggala 1. Ya, biasanya ko tanggala 1 banyak orang yang tersenyum, termasuk ibu-ibu. Ya, ko tanggala 1. Ya, hari ini ada tanggal 1. Siulenni lebe'e tahun baru, 23. Tentu, sebagai muslim, saya mengajak mudah-mudahan makkeda apa yang kita lakukan di tahun lalu itu bagus, dan tahun ini juga bagus, dan yang akan datang insya Allah lebih bagus lagi. Apa magai, Bu, Pak? Makkeda ko makanjai taung riolo na iya taungngewe, tentu bangkerroki matu. Iya. Bangkerroi tauwe. Iko makanjai taung riolo na iya taungnge. Iya. Kemudian, iko pada-pada taung riolo na iya taungnge, ai rogiki. Iya, rogiki. Menurut agama magai, dua-duanya tattamba umuru'e, tapi de' gaga amala tattamba, malah kurang. Yang bagusnya adalah tahun lalu bagus, dan tahun ini lebih bagus, dan tahun yang akan datang mungkin berlipat-lipat lebih bagusnya lagi. Itu yang kita harapkan, supaya tulabaki dalam kehidupan ini dan beruntung nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Kemudian, saya katakan tadi bahwa beruntung kita, artinya apa? Di tahun ini mudah-mudahan, iyaro misalnya kalau dia beramalia, amalatta, kada iya ko makanjai pale iyaro taung riolo lebih bagus hari ini. Misalnya ibadah salat, jadi secerita. Makkeda iyaro biasa wettunna taung riolo ibadahku tunggal-tunggal mopa. Ya. Makkeda alhamdulillah, saya masih bisa melaksanakan lima kali sehari semalam. Ya. Tapi tahun ini tambah-tambah ini. Kada aja na tunggal-tunggal iyaro gagai. Ya. Taroni sunna-sunna kuro makkeda ko tu pura majjenne tu massempajang, minimal dua rakaat sunna udu. Ya. Atau misalnya kita tambah sunna-sunnana yolona ero sempajangnge, munrinna, jangan tunggal. Kadang kena tu peningkatan dalam ibadah. Makkeda ero pale taung riolo, engka matoha dalle'na Puang Allah Ta'ala, tapi tidak seberapa yang kita sumbangkan ke jalan Allah. Tapi tahun ini alhamdulillah, ini katambah. Dan yang paling utama kalau menurut saya bahwa iyaro pale ko engka dalle'na Puang Allah Ta'ala, kita biayai aga senna, ipaloi jolo lokko wija-wijai dan seterusnya. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Itulah sebagai ajakan saya, mudah-mudahan ibadah kita tahun ini insya Allah lebih bagus daripada tahun yang akan datang. Kemudian, materi yang ingin saya sampaikan, kadenre ayat urampengngi di surah An-Nahl ayat 18, kadai Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Puang Allah Ta'ala, ko melo ko turrekeng-rekengngi pammase engkae we, iwerengngi tassiddie rupa tau, pajana de nulle rekeng, Pak, onro egana pammasena Puang Allah Ta'ala lao tassiddie rupa tau. Kadang-kadang mi rupa tau de nisseng makkeda pammase pale iye pole ri Puang Allah Ta'ala. Di dalam ayat ini tentu dia memberikan pelajaran buat kita. Bagaimana bisa mensyukuri nikmat Allah? Ya. Nah, ko melo ko rekeng, maka ega de mulle rekeng itu. Sehingga iyaro Puang Allah Ta'ala, alena mato jawab yakkoro aya'e. Ada, "La tuhsuha." De mulle rekeng, ko melo ko rekeng, pammase engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Salah satu di antaranya, iyaro pammase engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala ini dalam menentukan kehidupan manusia. Misalnya, contoh satu, makkeda engka pammasena Puang Allah Ta'ala nawerengngi tassiddie rupa tau, dan ini sangat menentukan kehidupan kita. Apa itu? Namanya O2. Ya, di ko passikola nisseng, O2. Ketika memasukkan ke dalam mulut, maka itu namanya O2. Ketika kita mengeluarkan, namanya CO2, karbon dioksida. Iya. Kada iya riasengnge CO2, Pak. Apa iya riasengnge O2, Pak? Misalnya, kalau di rumah sakit, misalnya engka keluarga sempat memakainya itu, ai, majjuta ni tau aja, de nawedding de, itu pada tanrena itu oksigen itu, iya natapake itu, passambung nyawa, ai, majjuta ni tau aja. Tapi iya 24 jam nawerengngi Puang Allah Ta'ala nikmatnya ini. Alhamdulillah. 24 jam kita pakai. De nakenna Puang Allah Ta'ala wajai. Cuma nasurongi waja, engka to mulle mpaja, de' gaga, Pak. Ko iya pemikirakku makkeda mu maga sugi'na to de' tu nulle mpaja. 24 jam kita pakai. Tapi Puang Allah Ta'ala nalengngi, de' nakkeda wajai. Aga mi naseng? Ittaqullah haitsuma kunta. Itauko lo ria, di mana pun saja Anda berada. Iyami ro bawang dillau, Pak, de' gaga nillau laing. Natuju ko pammase, narekko dalle Puang Allah Ta'ala, ingerrangi Puang Allah Ta'ala. Bangi tauwe, ingerrangi Puang Allah Ta'ala. Manyameng makkareso ko, nabang tauwe, ingerrangi Puang Allah Ta'ala. Iyami ro bawang nillau, de' nakkeda Puang Allah Ta'ala wajai, de'. Tapi masih banyak saudara-saudara kita yang tidak tahu bahwa ini adalah pammase battoa pole ri Puang Allah Ta'ala. Apa iyani de' gaga, mateni. Sidang jamaah, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Inilah kadang-kadang orang tidak menyadari. De' nasadari alena makkedae, ternyata pabbere battoa pole ri Puang Allah Ta'ala. Inappa sirupa iye, Pak. Iya. De'pi gaga matae, de'pi gaga doccilie. Ai, segalanya. Ega pa. Ilalengngi saliweng pammase battoa maneng pole ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, di dalam kesempatan ini, denre urampengngi makkeda, iyaro pammase engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala berupa tadi O2, dan masih banyak yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat agama ini, appagguruang demi untuk bagaimana manusia itu bisa sehat, bagaimana manusia itu bisa selamat. Kada iyaro Nabitta, tania dottoro, de' gaga sertifikat kedokteranna. Tapi apa yang telah diajarkan lewat agama, itu adalah semata-mata untuk keselamatan kita. Contoh, kada iyaro agamata dilarang makan menggunakan tangan kiri. Hah? Nattengngi iyaro agamata makkeda, iko manreko atau apa yang kau suguhkan ke dalam mulutmu, jangan menggunakan tangan kirimu, gunakanlah tangan kananmu. Ternyata diteliti, saat ini diteliti orang, oh, de' metto napada, Pak, fungsinna iya gagae de' napada. De' metto napada. Di sini tidak ada unsur penghancurnya, tapi di sini ada. Jadi setiap apa yang kita pegang, de'na setengah mate lambunna tauwe, Pak. De'na setengah mate iyaro lambungnge, kalola iyaro gagae, nahancuru. De'na pada-pada, Pak. Itu mpai biasa ibu-ibu e, ko maddeppe wija-wijae, karawe ro beppae ku. Ai, macai, magai. Masija mawari ku mukarawe, ko iye karawe. Magi, engka memang tosa napakku. Ada zat penghancur di sini. Sehingga ketika dia masuk di laring, masuk di trakea di sini, tidak setengah mati. Masuk di lambung, de'na setengah mati lambungnge kalole, masija hancur. Ko iya tangan kanangnge karawe. Baru pi sekarang diteliti orang. Iya. Itu mpe de'na pada-pada, Pak. De'na pada-pada makkeda, jangan ini pakai tangan kananmu. Kemudian apa lagi? Kada iyaro Nabitta napagguruki ko tu matinro, itenre iyaro kanangnge, Pak. Aja nitenre iyaro kirie. Sehingga engka tu biasa makkeda, "Wah, mangolo rijang. Mangolo wattangi, pada kitu tu mate." Ah, de'na pada tu mate, idi tu makkeda. De'na koro. Agama memang menyuruh begitu. Iya mutenre he. Magai. Istirahat iyaro. Iyaro jantungnge, Pak, monri kiri. Lambung juga monri kiri. Ya, kutenre iyaro, apalagi tu muppang, ai tajani masija malasa to makkitu. Iya. Tajani lasai masija pole lasai ko mappakkiro kiri tenre. Pak, de'na kan istirahat iyaro gagae. Na 24 jam makkareso. 24 jam bekerja. Jadi napagguruki agamata makkeda, tenre'i kanammu, mangolo kanakko, ko melokko matinro. Insya Allah, sehat ko tu. Aja muppang. Ya, ko tu matinro muppang ai, masija takalasa makkapakkitu. Apalagi, masih banyak. Napagguruki agamata makkeda, ketika memasukkan minuman ke dalam mulut, ada jeppui tangan kanan minum, makkeda agamata, tudak-tudak. Ya. Aja mutettong. Kenapa? Di dalam diri manusia itu engka yaseng ginjal. Okkoro ginjal e, Pak, yase'na iyaro ginjal e engka koro agaga mancaji tanda, mancaji ayakan. Yase'na iyaro bawang, Pak, yase'na. Iyako tettongngi makkoi modele'na. Nah, ketika kita duduk begini, Sehingga kalau misalnya ada makanan, ada air turun, ada air turun, maka ada tappai jolo koro tandae, nappa tappa ku ginjal. Ya ko makkoki tettongi hai. Naganrusu jolo gage. Hampir bisa ditanya di rumah sakit, hampir 70, 97% itu penyakit muncul diakibatkan oleh ginjal manusia. Pak, de' najampang. Iya. De' najampang. Sidang jamaah Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Apa yang diajarkan oleh agama, itulah yang kita ikuti. Bu, Pak, mudah-mudahan napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Kemudian, yang terakhir, tentang bagaimana membina anak. Ya. Ada baru-baru ini acara di, ada ibu-ibu bertanya, kada makkutana ka Ustaz, kada aga je ribaca-baca, tapagguru ka kasi doa-doana iyaro ilo doangeng iyaro wija-wijaina mattuju-tuju. Ya. Di sana saya katakan bahwa aja na jolo na doana, Bu. Ya. Apa, bagaimanapun bagusnya doa, bagaimanapun cantiknya doa, ya, ko masalah yanrena anana'e, hei, lantam itu doa itu. De' nulle tamai. Ndak bisa. Iya. Ire biasa wagguru makkeda, iya na masalah anrena itu wija-wijae. De' na siladda ku pakkettai. Iya. Iya na masalah anrena siladda ku pakkettai. Situruni sibawa agamana Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah, "Kullu lahmin nabatin min haram, fannaru aula biha." Hai. Iya na wedding lega itu gagae. Anu de' na naharang Puang Allah Ta'ala tama ku tilalenna itu gagae, na de' mulle lega ko tania pi naranaka lega. Ini yang bahaya, Pak. Ini yang bahaya demi untuk bagaimana membina anak-anak ke depan. Apa makkukku, Pak, saya bisa saksikan. Saya hampir 20 tahun mengajar. Baru pi saat ini, la ilaha illallah, modele'na anak-anak, Pak. Siladda ki pakkettai, Pak. Tuli napancing-pancing mi, tuli macai. Iya. Tuli napancing mi macai. Padahal kita sudah tanamkan. Saya selalu berdoa sebelum saya berangkat ke sekolah, tuli melo doang, tennapodo kasi aja gana anak pakacai-cai ka. Iya. Apa magi, Pak? Iya. Bukan tujuan kita begitu. Tania tujuan talo macai koro, tania. Saya mau membina mereka itu bagaimana? Ya. Bukan artinya mereka de' to kage. Kita tidak mengharapkan apa-apa dari sana. Iya. Iya. Tapi makkukku, Pak, la ilaha illallah. Modele'na anak. Bahkan baru-baru ini, ya. Ya, ada kejadian. Naudzubillah. Ada kae. Madoraka ko tu, Nak. Apa guru itu kalau di sekolah adalah orang tua. Okko pitu bolamu na ambo'mu, indo'mu, teman-temanmu, okko sekolangi. Ketika ko tu berdoa di sini pada-pada cuma madoraka ko indo'mu. Lino lu, de' mulle runtu. Among kalino mulung pada tomi lempa. Kadi napaja busie, cappu toni. Lempa sanna itu. Oleh karena itu saya pesankan kepada ibu-ibu dan bapak-bapak, makkeda, misalnya hari ini ada uang masuk di rekening, tete jumlahna, Pak. Seberapa yang harus kita keluarkan? Ya, iyaro jolo, Pak, sebelum dibelanja. Misalnya baru-baru ini kalau guru sertifikasi minimal 10, 9 juta, 12 juta. Ai, tarekeng memang ni jolo, tarekeng jolo, jolo kagena apa tala. Oh, sekian. Ada siko 300, 200. Passu memang ni, Pak. Aja ni patang boleh. Aja tanri jolo tappa nappa. Ai. Apalagi kong kilolongan ngesoi misalnya. Tapi serahkan lo ku bendahara, Pak. Biasanya engka tu bendahara. De' metto. Kikri gelang. Iya. De' namelo cuppe. Iyana tappa yalenna bendaharae. Ais. Mawatang yala, Pak. Kada, Bu. Engka tu hakna tekko tu 25 sebbu, nakada, ah, monro pi, uleppe mapi. Iyanaro wakke tau reppa. Yang seperti itu masuk, misalnya, kong kasi 1 juta berarti 2,5%, berarti sekitar 25 sebbu, tamae mi sigaru iyaro 975 nagaru-garu iyaro, masolang maneng iyaro sesa. Iya, nanre ni ana'e, nanre ni wijai, nanre ni appoe, oh, nanre maneng. Nah, iyanaro yakke tau reppa. Isuro lo ri Jangang, lo Lotang, isuro lo Talo Timureng, de' aja nami makketta. Siladdaki pakkettai. Iya. Kenapa? Ya, biasa tu engka ko pappidato makkeda, di rumah itu memang perlu ada macang. Iya, na de'gaga macang yang masesseng. Iya, na de'gaga macang ku boleh. Ai. Engka nengka matu siddi wettu nalejja allung anak. Iya. Keadaan sekarang ini yang saya lihat seperti itu. Magai. Saya prediksi bahwa nulle anrena je masalah makkokkoe. Oleh karena itu, saya hati-hati, Bu, Pak. Kada iya kungkai panreng uji-uji, engkai anre, engkai patama lalenna bolae. Minimal iyana nahalalakengnge Puang Allah Ta'ala. Pernah ada di sini, Pak, keluarga kita mungkin. Makkutana ka, Pak, Bu, Pak, makkutana ka. Boleh ka bolana makkutana. Tapagguru ka, Puang, tapagguru ka. Saya tidak yakin makkeda sisi lalo tapake. Ndak. 10 anak sarjana maneng, pegawai negeri maneng. Pamagguru kappo. Ciddi mana pernah? De' nengka ndi upatama ilalenna bolaku. Apa masare'ai lagi takkupatama, apalagi ko anu harangin Puang Allah Ta'ala. Iya miro bawa de' gaga. Ku pole ka kantoro'e, lokka dangka berre. Setelah itu, engka untuk saya dan seterusnya. Makko de' nengka upatama ilalenna bolae, anu de' naharangi. Apa anu pura naharangi Puang Allah Ta'ala. Iro bawa. De' gaga kadang kebaca-baca kan. Alhamdulillah. Apa iko tu makkoro, Pak, ya, maderri kalau makkutana, Pak, makkeda. Sidotta sidapi sing masa. Wih, 10. Biasa ciddi mi anakta na de' nulle pakkette. Ih, 10, sarjana maneng, pegawai negeri maneng. Pasti de' tania sisi lalo napake tau mappakkoe. Ternyata dia hanya mendidik lewat agama, lalu de' nengka napatama ilalenna bolana, anu de' ena. Lalakeng Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sidang jamaah Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Oleh karena itu, saya pesankan kepada kita bahwa saya pesankan kepada kita dan diriku sendiri, pada bangsanaku ya Pak, karena sementara kita, apa namanya, berjuang untuk anak-anak. Pada iyaro ko engka nawerengngi dalle Puang Allah Ta'ala, kita tahu-tahu lah. Ya, tahu-tahu makkedae engka tu hakna tauwe ko tu, tania hakta maneng. Ya, engka tu hakna tauwe ko tu, tania hakta maneng. Engka pale puraki mappassangking, genne'i 612,8 kilogram, kada sipassekkekenni tu, de' nawedding de' mupassui sekke'na. Apa magai? Mitauki ko Puang Allah Ta'ala passui sekke'na, Puang Allah Ta'ala pammalai yai yamonu tana lato. Iya. Iyana idi mumacca passui, insya Allah. Amang iya sengi orang parang, kemudian yang kedua. Tapi ko Puang Allah Ta'ala papassui ai yamonu tana lato. Iya, macco maneng anutta. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah, di dalam membina anak untuk saat ini, saya katakan bahwa ini sangat perlu saya tekankan kepada kita semua. Kenapa? Karena situasi dan kondisi saat ini, ya, terlalu, kalau menurut saya, taliwe'-liwe' ni, taliwe'-liwe' ni. Oleh karena itu, tapakanjaki, Bu, apa makkeda memang agamata, dalam membina anak itu, makkeda didik memang ni anakmu 25 tahun sebelum dia lahir. Ya, didik memang ni wija-wijammu 25 tahun sebelum dia lahir. Iya. Tentu idi tomatoanna nakenna. Ya. Iya ko ambo pabelleang, indo makalasi, ya aja na. Panga-panga anakna tu matu. De' nawedding, de' nawedding mabela pole ko tu. Iya. Ya. Oleh karena itu, idi jolo pakanjaki. Apa yang kita lakukan sekarang? Pak, de' napada, Pak, de' napada situasi riolo. Maka itu riolo, maka de', riolo itu makanja, de' na matanre sikolana tauwe, tapi makanja adatna. Makkukkue matanre sikolana, tapi ai de' gaga ero adat, de' gaga. Itu ampai tinggal ramu kada riolo, maka itu sininna itu bola engka maneng, engka maneng lari-larianna, Pak. Hah? Itu bola riolo engka maneng lari-larianna. Aga tujuanna ero? Maka de' ko engka tamunna bapakta, ko engka tamunna indo'ta, de' na materru anak-anak lalo koro. Mesti lari-larianna nola. Makkukkue de'. Do, salah cedde. Celo mata mi bawang do, leppa lalo mi tenna tamu. Magani ja sipa'na anak-anak ta makkukkue. Seperti itu. Jadi, iyaro jolo, Pak. Artinya, kita berangkat dari rumah saja dulu. Berangkat dari rumah. Pak, okko sikolangnge biasa makkeda, aga ji napanrengngi wijanna te makkue, magi ji makkue, de' nulle pakketta. Iya. Aga ji napanrengngi, pada-pada mui dipanreng, bola nanre mato, bale mato, magi na de' nulle pakketta. Iya. Ternyata ya, ternyata situasi dan kondisi memang saat ini pengaruhnya besar. Oleh karena itu, pada idi nakku bolata, pakanjaki, Pak, Bu, Pak, wija yasengnge wija-wija, apa aja nana wijanna tauwe jolo, wijattana bawang, wijattana bawang jolo ipakanjaki. Insya Allah, magai ini berguna bagi kita, baik di dunia maupun di akhirat. Apa ko anu de' na makketta isalai, Pak, ai. Aja na tarapang menderitaki matu kuro alam barzah. Taseng manyameng nyawata matu kuro, de'. Ini peppe anakta, ina makkalasi anakta idi peppe. De' na wedding de', karena itu adalah amanah, amanah ta, de' na wedding de'. Oleh karena itu saya mengatakan bahwa tapakanjaki ro ke bola, Bu, Pak, pakanjaki anrena yasengnge wija-wija, supaya mattuju iyaro, yakko mattuju yasengnge wija-wija, okko mopi bola matu naweddinna iyala, apa, okko mopi lino matu naweddinna iyala kegunana, apalagi matu ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir bahwa kita jampangi ro anrena yasengnge wija-wija, tarampangi yasengnge ro poleang, namutu cedde mi ko hallala mui. Ya, namutu cedde mi, Pak, ko hallala mui. Hallala'na mi itamakan sehingga wedding makkeguna lokku wija-wijae, wedding makkeguna lokku keluargae, dan seterusnya, dan seterusnya. Insya Allah. Demikianlah barangkali apa yang sempat saya berikan pada subuh hari ini. Mudah-mudahan itu pernah lori pada imanang. Pale kong kelebbinna idi nakurangi, kalau ada lebihnya kita yang kurangi, kalau kurang idi natambai. Itulah, tidak semua persoalan agama saya tahu. Karena itu, Saya memohon maaf atas segala perhatian dan wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.